posachedwa apa tikuonesani program ya Kulinji imene imachitika pa wireless yakanema ya Times lero lino pa 29 April 2025 kuti akuluakulu amenewa ayankhulana zotani kapena kuti akambirana mfundo zikuluzikulu zanji zimene zikuchitika mdziko muno. Takhalani pompo muonere program imene. Usiku wa Zulu poti iwe ndiwe munthu mmodzi pamenepo bwanji tayankhula innocent ndinali ndadzuka bwino kaiwe wayana ineso ndadzuka bwino ndithu lero khanga tinangopangana kuti ayi matayiwa bwanji taponye uko amazatopesa nthawi zina makamaka mama wachonchi ayi ntchito zina ndimene zimenena kukhalira nkhani ya lero ndi nkhani yopasa chidwi tukamba nkhani ya ma primary elections iyi ndi nkhani ya zisankho zachipulula mzipani zosiyanasiyana makamaka zipani ziwiri, chipani cha Malawi Congress chimene chili mboma ndi chipani cha Democratic Progressive DPP. Zipani zimene zatumphukira kwambiri pa nkhani ya ma primary. Taona ena akumachita kuima kumbuyo, ena akumakhale mapaloti koma anthu akugwebana kumeneko, anthu akuvulazana. I think taona zithunzi zambiri, zithunzi zina zopasa chidwi zimene taona ndi zonena kuti anthu ena chimene cha DPP anthu akhala mpando ndakumapanga blindfold akumaphimba salu kumasoko ndiye anthu akuthamanga kuti akaime kwa candidate amene akumfuna koma anthu kumachita mothamanga moyo kumasintha kuti kuyamba amathamanga kwa mphongolo kwanza ndipite kwa pamene umapita ukavota sunapange kaye decision amwayipanga in seconds komanso zimene zija kumafunsa kuti sungapange influence anzako pali mafunso osiyanasiyana. Tenenenso kuti pomakhala nkhani zina zimene zikumamveka tinamva nkhani yakuti Suleiman ku DPP agwa chisankho chisanachitike. Tamva anthu akukangana, tinamva ku chigawo cha kumpoto Ken Nsonda amene ali wachiwiri ofalisa nkhani wa chipani cha MCP akudandaula ndithu kumpoto kuti ine kodi bwanji zayenda bwanji. Ena kumati ikhangati pa kumabwera anthu ena akuchipani amene akukondera anthu ena amene akufunitsitsa kuti amenewo adutse ndepa kumakhala some tricks zimene zikumasiweredwa akuti akumapereka ndalama komanso ati kusintha ma committee okaponya vote. Yes, zakumzimba zimenezo ndikhulupirira kuti central was it west kujakula amumba kuchakula utini mbalachanda mbali yes tinamvaso nkhani ngati zimenezo ndiye palinso zina zimene zimachitika Zulo. Nde ife program imene ya Kulinji tinati bwanji ti aitane Malawi Congress chifuka nkhani zawo nde zinatumphukira kwambiri komanso ngati chipani chimene chili mboma nkhani zawo zinapita patali. Ndiye lero mamawa tili ndi Bambo Kenneth Nsonda, iwowa ndi Deputy Publicity Secretary wa Malawi Congress. Tilinso ndi a gift sambo tinaliso nawo Dzulo amene wanda political scientist ndipo tikuthokoza kuti leronso avomera tikhalere limodzi. Mstudio muno munganenera ndili ndi Innocent Mphongolo. Koma kuyamba kwake bwanji tiyambe ndi zimene zinachitika over the weekend uku ndi kulilongwe amene analikale onenera chipani cha Malawi Congress Ezekiel Chingoma panopo ndi nduna ya chitetezo cha Homeland Security anayankhula kuopseza ndithu kuti mulipo ena mchipani muno cha Malawi Congress amene mukufunisisa kuti muthane nafe ifa nkhalakale. Iwa kuti ndale anahamba analo parliament analowa 2009 kuti ndi sukulu yabwino koma alipo anthu ena amene afuna kuti awaduduluze ku constituency kwawo. Dana kamba kuti ena anu mufuna mulimbane ndi Lowe. Ena anu mukuyankhula ndithu zankaka koma ngati pali munthu mmodzi amene afera chipani nda Eisenhower amene anali mlembe wamkulu wakale wa chipanichi. Anayankhula zambiri. Nde timati tiyambe ndi mawu amenewa amene anayankhula Ezekiel Chingoma over the weekend kulilongwe, kenaka tiyamba ndi kumva maganizo a Malawi. Ife siringa kumbembewa tafika kumabero mbewa zijarukupha wina nkuvumbuluka nkumatembewa zisimja nawo sititana
mawu amenewa ndikufuna apite kofunika kuti apite. Ngati mufuna kuti tipanilirane chaka chake nchino ndipo mkhalelede. Honorable Baba anabweretsa pano nduwa omkaka. Ngati kuli munthu wafera chipanichi ichi mundimva kodi? Ngati kuli munthu wafera chipani cha Malawi Congress Party ndomkaka uli apa. Wina lero avumbuluka aya ameneyo iwe udali kuti iweyo. Weweyu iwe udali kuti Aluze ni bwana. iweyo udali kuti lero ukavumbuluke ukanane ndi mkaka. Apekuwa apekuwa. Ndiye ndikufuna ndigwiritse ntchito podium ino. Warning. Itana. Ngati mumaona ngati ifeyo ndifoja bwira. Ngati simdziwe meaning kapena kuti nthauzo loja bwira. Mtimbe watotera padwa lero tilibe maso. Ngati mmaona ngati kuti ifeyo sitikuona zimene zikuchitika. Muzidwe lero ife ndimakhala tikuona. Akangomaliza undiyasire light. Munthu sungavumbuluke lero. Ukalimbana ndalowe udana ndalowe ifoti mbewa tapa. Alowe awawa atsogolera chipani cha Malawi Congress Party ku nyumba ya malamulo nthawi yotina. Nthawi yotina. Ana leader of opposition Honorable Owe. Lero zapsa zakoma haya amene haya iweyo uchoka kuti ndiye ndimafuna kuti amene mujambula pano mujambule ifeyo tavumbuluka zori muzikhala maupo wakuti achoke wakuti sachoke wakuti sosili kumfuna. Chipani ichi ife tachifera. Chipani ichi ineno tokuzani kuti ineyo ku DPP anandiwitana kuti ukhale apo. Ine ku parliament ndalowa 209. Ndili sukulu yabwino. Experience yokwana. Bwera kuno ukhale apa ndadai. Ine ndikumba fulu. Okumba fulu sada. Sabu buluma. Mwana wafu wakadwala pamadziwa mpasi. Lelo wina nkukavumbuluka ayayi kuchoko ching'oma achoke ife tichita support wakuti titibulana. Panopa ndifuna ndikuwuzeni anyamata amene atsogoleri 4 or 5 amene muti mukafatsa aching'oma yapatika mteletitere muvulala ndinu. muzidziwa kuti kadi mmapuraimari awawa inakhala follow. Izi ndikuyankhulira yonse Lilongwe, ndikuyankhulira yonse Central Region. Akuti titibulana. Innocent Mpongolo utamva komanso kuonera clip imeneyi imene atipasira anzathu a mibawa tinawapempha kuti clip imeneyi mwantigwise ntchito ndanativomera kuthokoza kwambiri. What was the first reaction utaona clip imeneyi utamva mawu amenewa amene amayankhula Ezekiel Ching'oma? I think ndi mawu amene akubweretsa timati tsemwe
kuzizidwa goosebumps chizungu amatero kudabwa kuti akodi tafika mayankhula moteremu ndikudabwa chifukwa chani ndikudabwa chifukwa ti amene alankhula mawu amenewa ndi anduna azachitetezo cha mdziko amene kawiri unduna wawo umayima polimbikitsa unena kuti pasamakhale timati akutengera malamulo m'manja mwathu kuti pachitika china ndeti tibulane amanena kuti tikakhala pali vuto tipite mwina tikanene ku polisi kapena tigwiritse ntchito ndondomeko zabwino zimene zikhoza kutithandizira nkukambirana kuti tione kuti panga bwanji. On the other hand polankhula izi mwina sakulankhula ngati anduna akulankhula ngati wachipani cha Congress mwina kuchipani ndizodabwitsanso kuti chipani imene chilili chipani cha MCP kuma cha pansalo yawo pagulu kumabwera pagulu nkoma osonyeza kuti ngati anachita kunena kuti jambulani amafuna kuti amalawi amve samanena asomobisa iya nato jambulani amafuna kuti dziko lonse limve akuyankhula mosonyeza kuti katikati mwachipani chimene cha MCP mulibe mtendere muli zogwebana muli zotani komano ponena kuti atithana atipwetekana titani I think nkhani imeneyo kumayankhula nduna yona zetetezo za mdziko ndi nkhani yochititsa mantha kwambiri ndikuona ngati kuti akupereka chitsanzo cholakwika chifukwa nati tikabwera pano tikamayankhula za anthu amene akuchitira chipongwe anzawo tikumapempha andunawa kuti aya anduna tithandizeni izi zisamachitike nde andunawa sonda amene akuyankhula zimenezo tilino paja pakakasi kuti kodi nde tidzipita kuti koma that should tell us a story zayenera kutionesa ndithu kuti zilipo zambiri zimene zikuchitika ndipo monga ndinanena poyamba lero tili ndi Kenny Msonda ndi wachiwiri kwa ofalisa nkhani mchipani cha Malawi Congress iwowa tinawo mpulogalamu iyi Msonda mwatsuka bwanji kulilongwe ayi mulungu wabwino tazuka kaya kumeneko ku Times Square bwanji kunonso kuli bwino are you safe chifata mfa kuti mugwebulana how safe are you poyambirira ndifuna ndiuze mtundu wa Malawi kuti pali ponse pamene pali chisankho kaya cha ndale kaya cha mpingo kaya cha organization anthu amayuza strategy pachizungu kapena ndondomeko zosiyana kuti awine chisankho imene amayankhulira anduna a Homeland Security achimoma tikupanga ma primaries kusisa kwawo imene ijayo ndi strategy imene iwo ayuza ndondomeko imene iwo ayuza kuti awine zisankho kuma primary ndio mene akakumvesesa kuti ngakhale tu kumpingo mukumbukira pakatipo kumpingo kuita akupanga zisankho ena mpaka na matunza zithunzi za busa ali kunyanja ndi mkazi za boza zimene zimachitika konsekose bayana ngakhale kwanuko ku Times iko kulalero kukhale zisankho anthu ayuza ndondomeko zosiyana kundale wena amati anthu manda president musankheine anthu manda achipani musankheine anthu manda secretary general musankheine imakhala strategy noti feyo ngati andale siza chilendo zimene zimaneneka mukumbukira ngakhale malemu bingwa mthanika mzimu wake use mutendere amati ndikunyanyani zimene zimanenedwa pakakhala kuti pali mpirikisano so sinkhani olo pang'ono kungoti mukuyikwa kakoka anzathu media chifukwa chokuti ndife chipani cholamula komatu anachita kunena kuti ndikufuna uthenga ufikire kwa Malawi onse ndipo ndikuyankhulira anthu a Malawi Congress amene ali mchigawo cha pakati ndikuwayankhulira ine ndi strategy imene ayitenga ifeyo ndi manena awayana kuti kwa ife zikukhala ngati kuti zapereka attention fund chipani cholamula kuchipani vina kuti zikuchitikaso zimenezo kuchipani kwinako akumayusa strategy osiyana ena mpaka kumenyana kumene ena mpaka kunyoza na zimene zipandani zinachitika mukumbukira bayana ndi Malawi amene mukupefera ku France kuna chisankho cha president anamnamizira kuti anapanga chiwerewere anagula ndi hule mu hotelo zili zaboza mpaka munthu anauza zisankho so zimene zimachitika olo kumayiko kumene anatukuka kwambiri pa democracy naga mukamapita ku zisankho za ndale zimenezo sinkhani
kwa ife ngatanda kodi amsonda khangati maduka apo kodi chifukwa chonena kuti ena amapanga ku France chifukwa choti ena akupanga at DPP, then does it legitimize it kuti izi nzolondola chifukwa anthu akupanga kapena tione ndi maso very constructive eyes nkunena kuti kodi nzolondola kuti tiziopsezana, kodi nzolondola kuti zikamba mwina zogawana pagulu, is that an acceptable strategy within the reins of today's democracy? Sizolondola koma pamene pali chisankho not only fandali ndibwereze zimene zimachitika sizo ndikumamba kokha tayana kumene zinthu zimachitika mulondola ndikumamba kokha paziko la pansi palibe chinthu chimachitika 100% zolondola ndikumamba olo kumene muli ku times siku zonse mapanga ndi zolondola koma pamene pali munthu akafuna chinthu amayezo ndimene kuzosiyana kuti chinthu achipeze tikati zolondola bayana ndamene mukutimvera ndikumamba kokha akani bet my life kuibe ziko la pansi mwina yeah, Innocent, a very quick one. Yeah, ansonda mafandi fuse kuti nkhani yonena kuti mugwiritsa ntchito strategy machilosiyana is a violence strategy yonena kuti tigwiritse ntchito pa nkhani za ndale mu democracy because mukupanga bagi kuti ndi strategy chabe koma strategy ndi ya violence. If china chake chitachitika anthu kuvulazana kuphana kumene strategy imene itipange defend ndi strategy yoti simungayipewa pamene pali anthu sikuzachitika tukuno sikuzo zimachitika ndipo zizachitika as long as pali munthu ndipo ndi dziko la pansi apongo inu mukudziwa makhalapo patauni pa makhalapo dziko pano zichitika ndipo zizachitika pamene pali anthu you cannot avoid it. Ndi zinthu zoti sizabwino and pali chimene chimachita encourage zimenezo palibe organization palibe mpingo umene umachita encourage zimenezo koma pamene pali anthu zakhala zikuchitika zichitika ndipo zizachitika chifukwa munthu ndi nyama yovuta kwambiri. You can't control munthu nkona kama mpangira bomb munthu ndovuta kwambiri so zimeneka kuchitika koma pamene pali munthu akafuna kanthu pa campaign amauza ma strategy osiyana. Violence is not part of democratic principles koma tili mu dziko la pansi. Ndibwereze kachitatu ndikumwamba kokha kumene zonse zimenda mya ndakupasa chitsanzo cha mayiko amene anatukuka posachedwa pa zaka za mbuyozi. Munaona Trump akauza zisankho mpaka Capitol Hill kwa America kumene amati ndi ena ka democracy. Munaona zimene zinachitika Trump atauza zisankho. So sizachilendo. I think you've made your point. You've made your point kuti sizachilendo pamene pali anthu zoterozo zimachitika. Tufuna tiyambe kuyang'ana mbali ya ma primary elections. Tikudziwa tikumbuyo kuenda kumnaye ma primary elections kuma apa chipani cha Malawi Congress chili mboma sopano. Ndi chifukwa chani tikuona kuti pakukhala kugawanikana ndi kumatuluka mawu onena kuti anthu ena kulikulu la chipani akukhala ngati akutulusa ndalama ndikumafuna kuti anthu ena ake apambane ma constituency osati iwo amene mwina akufuna kapena analipo kale. I think mu clip imene tasewerayi anafotokozapo ndithu za Alowe, anafotokozapo ndithu za iwo wa Ching'oma. Zimene zizi tazimvaso ngakhale ku DPP. Tazimvaso ku DPP kuti pamakhala anthu ena amene amakhala ngati kulikulu ya chipaniko akuwafuna. Ndiye amene wamakhala ngati amalandira ka sponsorship kapena kukondeledwa kwa padera. Kodi zimene zimachokera pati kwenikweni ndipo mukamayankha simukungoyankha ngati oyankhulira MCP, mukuyankhula in general ngati munthu wa ndale amene mwakhala ndale m'Malawi muno kwa zaka ndithu. Komanso apanga ma primaries pompano iwo apanga experience yawoyo ndimafuna kuti tibwerere kwa ndithu pachati ne vayana ndi mpongolo mmandidziwa ngati Kuzipani zina ndi madana kapena amandida ndi mayima pachoonadi ndine munthu zofoka ndili nazo koma ndimayesesa kukhala pachoonadi. Ndifuna ndikuuzeni ngati wandale amene ndakhalisa komanso ngati amene ndaluza ma primary chimene chimachitika mukamapanga zisankho pamakhala what you people call camps. Koma these are not camps kwa ifeyo mumagwirizana kuti ife president akhala wakuti secretary wakuti vice wakuti mmendera limodzi. Ndi chimene mumapanga akaluza president wanu nanunso mina nafe titakuuza. Ifi kumpingo akamapanga zisankho amakhala gulu
ndi maenda kagulu ndi mapangira kampeni limodzi ngati gulu. That is normal. That is no. Ndikudabwa kuti mukuikoka ngati kuti zachilendo kuti zamba ku MCP zimachitika ku mpingo. Inakhala mlembi wa Blantyre Synod zaka 6 ndaendesa ku mpingo. Panopo ndine member wa chigwirizano cha bambo ku Synod. Ku mpingo konso tikamapanga zisankho mumetengana ngati gulu. Kuti ifeyo General Secretary akhala uji, moderator akhala uji ndi mmaenda ngati gulu. Sono pa gulu mumapangirana campaign. Ndibwere ku ndale chimene chimachitika mukamanena kuti kukana kuchipaniko kuliwena amene akukondera kuti akufunawo kuti sijipani ayi sijipani azipera say chifukwa mukati kuchipaniko mukanga ti president andi munthu amene akukondera mukanga ti secretariat kapena neki ndi munthu amene akukondera ana akakhala kuti president achakwera andi munthu amene amamkondera ndene msonda ndinakapambana chifukwa ndi mwana wachakwera. Ineyo napempha bwana ndikupita ku ma campaign ku ma primary muthandize anandikana kuti man of God amatipanga man of God pita weka ukakawina nde ubwere ndithandiza mmene ndithandizike audience amene atakawina ku constituency kwake. President sakuthandiza munthu, chipani sichikupereka munthu, audience amapanga campaign koma maenda ngati gulu. Ndibwereze bayana ndi pongolo anakakhala ku chipani chile ndi munthu a president akusapota munthu anakandi sapota ine ndi mwana wachakwera ine ndimankwana wa president sinadziwerero chifukwa cha ndani sinadziwerero chifukwa kuti nda president adziko naziwa samteteza ko chifukwa cha utumiki kumene kutumikira limodzi koma anandikana ntapempha olo t-shirt sana ndipasi anandimana olo nsalu anandiza kuti ayi ineyo sindikuthandiza kuma primary upite weka napita anzanga akumuzazumbuka anandipasa 8 votes inakandifusa kuti muvala size uishapata nikaganizwa nafuna kundithandiza 8 votes navomereza kuti zachitika pamene popo. Amsonda, with all your experience in politics mwaenda zipani zosiyana mnali ku PP mwapita ku DPP pano muli Malawi Congress ndikukhulupiranso kuti underground mwapangaso ndale zambiri ngakhale UDF ndiye chinavuta ndi chani kuti mpaka na kugwebeni motero ni mavoti mpaka na 8 mavoti. Chimene chimachitika ndi zinthu ziwiri bayano mafusa funso la nzeru kwambiri mwina pa conversation yonse funso la nzeru mafusa ndi limeneyo chifukwa chimene anthu ambiri akumadabwa Ansonda mwakhala muzipani imene mwanenera mwayiwala ku UDF tinali konko nakambaso za UDF mpaka na 8 votes zikutekana chifukwa muzipatu pamene ndimachokera pachiveta pali ma area 10 pama area 10 999 ndi 90 anthu ali pamene koma 8 votes tachitika ndi chani chimene chimachitika pandale is the highest bidder gets it all. Kunjaku anthu tachakachika ndalama yavuta zikosula pasi ndalama yavuta ndiyo anthu amaona ndalama saona kuthekera kumene uli nako choyamba ndi chimenecho. It's the highest bidder gets all. Amene wapereka ndalama zambiri ndamene amawina. Unfortunately. Unfortunate ndasangalala kuti mwachita qualify fund manifuna nene kuti not the best candidate in terms of character and potential koma iye amene drama zambiri. That is the scenario in most cases. Iye amene drama zambiri. That's very very unfortunately. Yeah. For taona pano nali pera 8 votes. Omweo ana ndi pesa anapasa 8 votes. Pana kuma tatinala kuisa bwera ni mzee ngati independent ndati ayi sindibwera. Chachiwiri chimene chimachitika. It's God's time. Mulungu anthawe. Kulepera inumati kulepera ine sinimati kulepera ine ndimati nthaya Mulungu sinakwani. So omwe amene mati aleperawo nthaya Mulungu amazakhala opambana. Ndikupasa mchisanzo bayana pongolo ndamene mukutimvera. 1994 pamene timbapanga ma elections up president malemu bingu wa Mtalika anakhala nambala 4 anamposa ngakhale akamlepo kaluba anakhala nambala 4 malemu bingu kwa ine mukuti analepera kwa ine nimenena kuti nthaya Mulungu sina kwani. Come 2004 the same malemu bingu amene 1994 anali nambala 4 chisiriza amene ngakhale kamlepo anampita anakhala state president wa dziko la Malawi. God's time is the best, gentlemen. Mulungu akati yes, no devil in hell can say no. So zinthu zimendera Amsonda inuyo mumakonda kutchula kwambiri zopemphera kutanthauza kuti chiziwiso
choti nthawi ya mulungu sinakwane munalibe. Ayi bayana pali zina tu zimene sininganene apo koma choti mumandifunsa the more you people ask me questions the more I reveal zimzoti sininganene because and God is my witness. Zoti ndikuyeme kumuzine sinimafuna now that's amene amanduza ndikayeme kumuzimafumu ndani. I've never been home since 2016 pamene ndinadwala. I've never been home. Ndakunduza ndikayime 2004. Now the judgment that is not possible. I've never been home. I've not campaigned. I'm more a Christian than a politician. And you know it, Rayana. In the spirit of discernment. You know that, Rayana. You know that. Sure, I'm going to go again. I'm going to go but in the Zochita, Nari, Palestinian Zochita, particularly number 10, Capena number 9. I am more a Christian than a politician. The new past, you did do so. Panobo, as I'm talking to you, I'm only for a black hair. Utana kwa nani kwanza bwera nikubangwe ndauza dikandika hivi passages isungune nayo ndauza dikandika ndikuimisendeka pamwepo. Yes, ndimafuna ndifunsa kuti akunena kuti anthu anaita kuwauza kuti akayimire because tifuna tikhale ndi perspective yeni ya primaries kapena sankho mezi kumayendera. Anthu anaita kuwuzani kuti mukayimire. Anthu amene anakuwuzaniwa ndi ndani? Ndi mafumu kapena ndi anthu achipani? Mwakamba kuti a president ananena kuti ayimupite nokha koma tinene chilungamo tikumamva apart from a president osiri namve kuti akumakhala ndi ma candidate koma tikumamva anthu ena amene ndi maudindo akuluakulu mu chipani kuti akupanga sponsor particular candidates. How true is this? No, that's I cannot say it's true or not, but I've told you, kuti in politics, mkamene mukupita kuzisankho, mumaenda ngati timu, mumaenda ngati gundi modzi. So ngatali ena akusponsor winner, the strategy yao imene ayo akwenda. Remember the confession. The confession ili yonse yachipa. Ndapeleka kuti sanzo kumbira mfungolo. I'm sure who are following us on this program, they're able to understand what I'm saying. And I know you are also able to understand that it is your profession. You should have to dig deeper to pretend that simukumva kuti mukhalindi mafuso ambiri. That is what journalism is all about. Mumaziwa, mumamvesesa. Koma simungani lutivesa ndio program siko maziani. Ndio mumafusa mukuziwa. Chimene chima chitika anthu amene amakupempha kuti zaime amakhala mafumu amakhala ansamuzi amakhala umoyo achipani. Now chimene chitika there were 1,400 delegates amene amakavota kumpi east. Out of 1,400 omweyo tamati kutenderani chifukwa the highest bidder gets it unfortunately omweyo sana kuvotere. Now the scenario is koma at least 8 anavota. 8 at least anavota. At least 8 is zero. Kuna kwa makala zero. Then now it has changed. Mafumu omweho, anthu omweho, akumati noma delegates aganachepa 1,400. Atila kuila vote kunoko isepa elections. People 10,000. Ito kufuna kuti muime. That is why muntu kusakuleta mu primary kuwina by 10 elections. Chwame nama kapota pa primary no chepa. And in Zambia mbenenera. Since Zambia the highest bidder takes it all. Ndikuimisendeka pamenepo tipitirizanso pano tindatola nkhani anthu tikamaliza tola nkhani wandaloesa a gift sambo amene ali a political scientist available for us today. Tiyambe ndi Pemphero Malimba. Pemphero, ukundimva? Ndikumva ndithu kublanta yako. Tafotokozera Malawi kuti ulidera liti la dziko lino. Ndikulandira ndithu Malawi uno ku area 49 muzinda wa Lilongwe kumene kuliso ena amene afuna ayankhulepo pamutu athu umene tukambirana mtsiku lero. Apa ndi mmodzi wa anthu amenewa poyamba tiuze dzina lanu kuti ndinu ndani. Ndine Joshua Alia. Mwina chimene chikupangitsa kuti mwina anthu azimenyana ma primaries inu mukuona kuti vuto ndi chani kwenikweni? I think kuti anthu ambiri akukhala ora chikhulupiriro pa zimene zikumachitika. Ena mwa iwo akumasintha mayina kumayika kwena komanso zimene zikutipangisa kuti anthu ambe kumenyana. Enanso mpaka kupita kumaocha pankhani lino wawina munthu amene imayembekezera.
ino muona kuti pofuna kuthana zimene zizi pofunika kupanga chani kwenikweni kuti mina zimene zizi nkuchepa. Ine nimaona ngati kuti zipani zambiri zinakhala kuti zime pachionadi ndi pachilungamo mwina mwake zingathe kutiyenda bwino. Apolisiso kutino akhaleso chitetezo yawo kuti chikhale posepose aliyense zichitike mmenemo zingayendere. Ayendeso mmenemo ndimene ndankhulira ndi mmodzi wa anthu akuno ku area 49 pa nkhani imene tikuyambirana mdziko lalero. Pemphero Malimba, ndathokoza kwambiri ku Lilongwe kumeneko, ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Kuchoka ku Lilongwe tipite kwa Bernard Muhone mu mzinda wa Mzuzu. Bernard, mwaukauli? Yana tauka makora kuno kwacha. Kwali kubrantaya uko. Ya inase tauka makora. Tachezani nda Malawi pa nkhani imeneyi ya ma primaries. Chabino atsogole tina licho. Mtundu. Okay. Nkhani imene mkuona ngati kuti tikupangisa kuti anthu mina kukhale kudodana mchipani makamaka pa chisango za ma primaries mtani kwambiri. Kumbali ya ine ndikuona ngati kukondera kumbali ya NEC umakhala ndi munthu amene akufuna ngati kuchipani kusiyana ndi mmene anthu akufunira ku area yago zimene zopangisa kuti anthu azigwebana ndithu kumene kuma primaries umeneko. Ndithu mina mungu mafa mnobino wameneko kuti okay kilekese nali kuno kumzuzu kuyanziri mzimba. Kuli anthu awiri amene mbali ya Mumbai amumba kuchipani kweni kusabufuna akusankha ko munthu ina akamene khangada kumkonderago. Tinachitike kwa Mumba Central. Tikuzimva kuti zikutero ndithu kuti khangadi chipani chikuchwa kuzina na munthu wina kusiyana ndi ndetizona zikachitika zina prime zoti zithabwanji kwa Mumba. Aliko mawa umene. Tizione kuti zithabwanji. Muzatikhulupiriranso kuti khangadi mbayo chamanena zona to kunzuzu. Okay, ndiye mkuona chipani zitani nosopano kuti mina pankhani imeneyi. Nimaona ngati amene akuendesa zipani zimene amene amanda aneke awa asamakondere asakhale ndi munthu yaya ayendese zinthu ziyende mmene zikuina zikhalire kuti anthu asankhe munthu amene akumufuna kuti awine ayimire chipani kweli kumeneko. Ndithu ndakuona mwamba kakale kweza mkono. Ine ndinowela kuno kumzuzu. Nkhani imene yakula pa ndijera komanso kusavomereza kuti ena atakulephera pa chilungamo ena atopambana pa nkhani yogwiritsa ntchito mphamvu zawo. Komanso ndikuonanga kuti ndizomvetsa chisoni kuti mawu opanda ntchito azichokera mwa akuluakulu ngati anduna oyera kumanena tigwebana tipangana chakuti MCP ndi chipani choti chili ndi anthu madera onse ndi sakuyenera kuti agwiritse ntchito mawu osakhala bwino. Iwo ndi anthu akuluakulu ali ndi maudindo wawo ndi boma lidakhulupirira president adakhulupirira powapatsa unduna ndi asaopseze asabwere ndi mawu obweretsa chisokonezo nkhondo simanga moto. Mina nangasekumaka kuchantima kawena. Iyayi mpira ndi pa ground. Iwo ngatali ndi molalo ngatali ndi popularity apite pa ground mwachilungamo. Atapita pa ground anthu ngati awakonda akuyenera kuti awasange osati pogwiritsa ntchito mphamvu yayi. Izi sizogwiritsa ntchito mphamvu ndizogwiritsa ntchito umunthu. Apange bwanji msipani mu pana ngati isango azikula zikupitirirabe mano mchidwe nawo sakhabu nokukhala kuchitikabe nde atani nosopana. Okay, agwiritse ntchito anthu amene ali kuderawo chipanda amene amakhala ndi anthu amene akwaziwa madelegates. Madelegates ndi amene angasankhe anthu amene wakuwafuna osati kuneki kwapangire zochita anthu akumodzi. Zotsatira zake ndi zimene zinotereka kugawikana mchipani. Mina apapa ndi ma primaries tinkono yankatikati komano soproko ukhala kuti mina awimba ndi zipani zina zimathokwesa kuipa kwanji mina pandale mana ukapoma ulimba na mipando ya dziko nosopana. Ngati anthu atati aluza ku chipani kena kwaima pawoka zimene zithopangitsa kuti anthu agawane mavoti abalalitse mavoti. Therefore pa general election pakapezeka kuti chipani chimene kuti chiwine pogwiritsa ntchito anthu aja amene amakondedwa ndi anthu chaluza. Ndi zimenezo sizingatipindulire. Pamapeto pake ndizija pa general elections amakanena kuti atibera pamene mavuto adabweretsa okha kuchiyambi konkuchi.
Ndetu. Aenda ukisana wambie. Zomwe wambie. Wayana tithere pamenepo kuno ku Msumba. Chabwino Bernard Mhone ukhale ndi tsiku lopambana. Tinayamba ndi ku Lilongwe ku area 49 kwa pemphero malimba ndikenaka tinapita kwa Bernard Mhone ku Mzuzu pano tilowere chigawo chakumwera. Gresham Gama ukundimva Gresham? Ya ndikumva ni chitu. Kodi uli mbali yakuti ziti kumulanje? Apa pandiri kumulanje makamaka pamene papa chitipansika uchitakale. Chabwino mwina usanatiuze zimenezo usanacheze nda Malawi nyengo ili bwanji kumeneko kumulanje? Kumulanje kuno lero dzuwa ndithu lawala ndithu siku kuzizira mmene kumaziwikira kuno kumulanje nthawi zonse ndithu kutentha ndithu siku ziwa kumene kuplantaya kunonso kwa chabwino. Kodi ma primary kumeneko ayamba ngati? Lera limenelo? Ayamba ndithu achitikapo ndithu monga DPP last week ndithu anali kumene pamanje pati mene ndithu sizinathe bwino makamaka kumene kwa amene makamaka amene afunga nyumba ya malamulo ndithu zinathera maphokoso ndipo sanalengeze makaso makansala amene sizinathe bwino. Chabwino ayi tacheza nda Malawi pa nkhani imene nafuna kuti ndimvese kuti kodi kumene konse zikuchitika kapena ndikurumphi kokha kumene kumapasa nsonda distinction 8 points kumeneko zikuyenda bwanji? Tacheza nda Malawi. Hello? Cheza ni nda Malawi. Okay. Chambiri amene tuze ni zina. Ya zina langa ndine Sylvester Kolomana kuno kumulanje kuchitakale. Chabwino mwina nkhani mwaitsatira mene tiukamba pakatali pano mwina mene zachipula za zipani mezo kuchitika mina kwa inu mene kumvesa chikuchisa chikuchiyani kuti asogolero azipaniwo azigabana kuzisankho zachipula limenechi. Ya makamaka kuno kumulanje zisankho zachipulazi last week tinali ndi ziwiri kumulanje north komanso mulanje central ma constituency ena tipitiriza sabata ino koma malinga ndi zimene ndaona ndikumva makamaka soti maripoti tochepa anthu ammadera ngati mwachisanso kumulanje north amene amachita ma primaries maripoti amene tinamva aphungu ndi makansala zinali clear panali beso kudanda kulapina kuli konse kwa amene anavota ndi ovoteredwa anthu amene anapambana anthu anavomereza kuti zayenda bwino koma tsono zosamwisa zochepa zinalipo pamulanje pake pamene panali ma primaries amulanje central constituency kumbali ya aphungu zinalongosoka zinayenda bwino koma kumbali ya aphungu ndi kumene kunasokonekera panali aphungu amene amapikisana kwambiri abambo ena ndi amayi ena komano anthu atayima m'mizeremo zinazaoneka kuti no wadongosolo wa candidate wina mizere iwiri ya makandidate amene anali ndi masupporters ochuka mavoters ochuka mizere yawo ndithu chakumapeto inakakhala ngati kuti imakagudana ndikugunda na kumeneku kunachititsa kuti no wadongosolo wa candidate wina apite akapereke dongosolo kuti anthu ayime bwinobwino pansere palaini chifukwa amagundana then kati mopereka dongosolo kuti anthu ayime bwinobwino pa mizere panapezeka zoti no wadongosolo ameneyi amapokera anthu ena kuchoka lainina kuti no anthu abwere lainina pamenepo ndi pamene no zinthu zinapindika kwambiri ndipo panali kusambana koma mwazisomo kusambana kumeneku candidate wina anthu ake ananena kuti sisi kuchoka panzere pano ikhalapobe koma no candidate wina mavoters yake anafulumira kuchoka panzere ndikukakhala pambali zimene zizi zinapangisa kuti no zisankho za ma primaries kumbali ngati ya aphungu ziyimire pomwepa akuluakulu chipani amene anabwera tsiku limene likuti ayendese masankho amenewa anakakambirana for muna 10 minutes komano chiganizo chimene anapanga chinali chonena kuti no anthu asavoteso koma anthu abwere tsiku lina komano mukuona kwanga anthu amene anayendesa chisankho chimenechi mwina zinangovuta kuti no decision inavutirapo chifukwa nthawi inalipo akanatha kuwauza anthu kuti akayimenso pa mizere yawo zikanatha kuchitika bwinobwino
koma kudodometsa kumene kunaoneka pamene pakonena kuti no anthu abwereso ngapoti siku lina pamene papa ndikuona ngati sizinakusoka bwinobwino. Ndepina inuyo mina zimene nchitidwe ngati umene ungathesere bwanji apapa tikoza kunena kuti chifukwa cha zimene zachitika ngati mavotedwe a chipani cha DPP chomaika anthu pamizere zimene zikumapereka mapera ena atakhala kuti pamene pamizere pa apalongosole bwinobwino munthu azima panzere mooneka bwinobwino mizere makandidate akawapatsa mipando kuti akhale mizere zibwera kumbuyoko pakhale ka distance kabwino konena kuti olwathu atachuluka motani mizere imene isagundidwe ndipo pazikhalano ma-demarcations ooneka bwinobwino imene ningathe kuyankhula kubani ngati ya mavotedwe akuchipani cha DPP nkhani ya mizere. Tabwino Ryan. Yes, aba ndimene ndachezera ndi Mr. Koma na kumanje mama kuchitafa chitakazi. Gresham Gama ndithokoze kwambiri kukhanga lero nacheza so ndi reporter amene okhanga kuti anaphunzira za communication kufotokoza ndithu mwa chimvekere amene zinthu zikuyendera kumeneko kuchitakale kumulanje zikoma kwambiri okhale ndi siku lopambana. Zikoma kwambiri nani kuchoka kwa malipota talowese a gift sambo mwamva zimene zakambidwa koma mwina poyamba ndimve maganizwani pankhani kapena ndondomeko zimene akugwisa ntchito azipanizi ena akumapanga izi zomapanga blindfold anthu khala m'mipando ngati macandidates anthu ena ovotawo nkumabwera nkumazayima kumbuyo kwawo ndiye nzelo umene uli wautaliwo ndi amene amaneti uyu wawina ena ngati Malawi Congress akumapanga secret ballot kumaitanisa anzathu oyendesa zachisankho kapena okhaokha kusankhana anthu nkumapanga ndithu nkumavota mmene muja nazonso zakumana ndi mavuto ake. Kodi in terms of a political system mukuona ngati chimene mwina chili better than the other in terms of system ndi system iti yakavotedwe? Zikoma kwambiri asogoleri. Masystem zonse wali ndi ubwino ndi zofoka zake. System yoima anthu kuima kumbuyo kwa candidate ubwino wake makhala very transparent kulibe tukuna kuti owerengesera anapanga zakuti umaona nokha ndithu even candidate muno wake akasegula uchi sawija kuzaona kumbuyo mazuta inedi ndaluza umakausa vuta kuvomereza. Ndiye system iyo maima nzere anthu imakhala yabwino chifukwa cha transparency malizasa makhala believable kuma acceptable kwaja alise amakhandi umbono kuona kuchitika. Now, in a secret ballot, imene imateteza candidate. Remember, nkhani zanda zinakaseti. Iwe suna ndivotere upanga chipongwe. Koma kuti iwa insulated with the secret ballot, umakha kuti zomwe jia zachisisi, amsakuona kakuti andani, zimatanda kuti chisankho chija chikatha. In the post-election phase, kusakhali ma-conflict kapena zijamana kuti iwe suna ndivotere bweresa nakupasa chakuti mwa kuti kumakangana zimateteza makamaka privacy ya uyu ovotayo. Ndeni ma system zabwino makono anthu amakonda kwambiri ya secret ballot ofuna kulemekeza privacy kapena chisisi cha ovota kuti samachite kuonekera kuti wakutama ndi amadana nane kapena wakutama ndikonda koma ungoona malizati. Kominda kambira ili yonse ili ndi ma advantage komanso ma disadvantage koma anthu ambiri maiko ambiri amakunda system ya secret ballot umulemekeza ndithu ovota kuti zomwe akachita zikhali za iyeyo ndi ballot no one else will be to access mmene wapangira behave mu voting both. Ayi mwafotokozera bwino ndithu ndiye tiyambeso ndi zimene anakamba Ezekiel Chingoma tinasewera ndithu clip yawo kapena mawu amene anayankhula ku msonkhano over the weekend ku Lilongwe kumene amachenjeza anthu ena mchipani kunati mugwiritsidwa ntchito kuti muchose anthu ena amene ankhala kale pandale komanso ma constituency osiyanasiyana akamba ku constituency ya kwa Alowe anakambapo constituency ya iwo Ezekiel Chingoma anakambapo za ngakhale Ezekiel not Ezekiel but Eisenhower Nkaka amene anali mlembi wankulu wakale wa chipanichi. Inuyo maganizo anu ndiotani pamene anayankhulira Ezekiel Chingoma ansonda akuti ndi strategy? Do you believe that? Imene kweni strategy yayi izi kuchitika chifana kuti I think ngati MCP
sinapange invest kwambiri amene ngathe kupanga manage timati ma factions ndi magulu. Organization iliyonse yomwe pali anthu ndithu ambiri sitimangoyenda ngati chigulu ngati kuti kwaya ngati kuti kutosi timaganiza omafanana kumakhati magulu timachita ma factions. Ena nthawi ife ndi gulu mikhala kale, ena nthawi ife ndi migulu ma MP ya MCP yakunchisi, ena ife ndi ma MP ya chizimaya ya MCP, ena kumakhati magulu. Ndi nthawi zambiri magulu amathawu makhandi tu akupanga zawo bwino. Pa nthawi zamathawu kandi ma conflicts of interest kumakrashana bwino. Ndiye what is important is kama zimene zizi sikuti ma factions magulu akwika yayi ndi nomo ndimene makhalira anthu tikakapa gulu timakhandi anthu timati like minded kumaita limozi awa kumaita limozi kumakhali magulu. Koma nthawi zina majira ma interest amakhala panga crash zopangisa kuti muzikhala ma conflicts. Ndiye azipani chimanya chikapo active kumazoona kuti chipani chathu tikamawa phase ya ma primary kumakhala ma interest ma stakes amakhala high. As such tikama mechanism na kuti ma interest amene akapanga crash saononge chipani kapena relation ya chipani. Izachitikazi maka muone modi yawo jayo achiyapanga demarcate kuti central region utenga kupita ku Lilongwe komanso central region apanga demarcate ndikuti kuti voto ili kuchitika ku central region kwati kumeneko ndi komwe munthu akawina ma primary elections ndi chimozi kuti uyu basi wapita kale wadusa pa central region. Ndiye ma stakes are very high. Ndiye faction ili yonse ufuna yonse kuti crew yawo kapena gulu lawo apite ku parliament. Ndiye zamakamba zina kuti kumakhandi tumaguti ma alliance kuthandizana campaigns ndizi. Ndiye pali ma factions ena amaoneka kungatuna kuti gulili lukondedwa ndi amene alusogolo munthu wankulu kapena president. Gulina ife ndi kuti we are being sidelined. Ndiye ngati palibe mechanism yopanga manage ndiye zimaphulika sonopeza kuti ndonayo kuti atachitezo yafika pona kuti yangophulisa zinthu zosakhala bwino. Chifana kuti kuchipaniko usana panga invest sana zo kuti mufezi ina yake ku Lilongwe kuno kwa central region kumayaka moto. Therefore dike mechanism na kuti isapulike mechanism khanga dimine sana ipange taike ngaswa mweza kuzikupulika andi ngati angasiye kukwefa John kuyaka zina zambiri zosakhala. Tatipasani chisanzo cha mechanism fwa mukamba za mechanism kapena ndondomeko tango tipasani ndondomeko imodzi imene chipani chingathe kugwiritsa ntchito kuti alumikizise ma factions kapena magulu amene losiyana maganizo mchipani. Izimafuna kuti ngati chipani chimakhani mako mene kuli ma primary chifukwa chachitika chono ku MCP chipani cholamulira kwabwera anthu ambiri. Ena achilendo utango zomwe anakuvumbuluka ina ngobwera kuti awaso ndi atiswa awa. Ati duratu awa. Wina ngobwera ndiye kwangobwera anthu ambiri is an attractive destination chifukwa yoti ruling party maka pa central region ipo. Ndiye kwabwera anthu akupikisa na ambiri kuma academics kumene koko otana ma academia. Kuli anthu ena kuti ma professional backgrounds osiyana ali kumene kumbanga ma primaries. Now zimene zimapereka threat maka kwa anthu amene amauzunanga nkhalakale. Ndiye ineyo ndimaona ngati kuti pamafunika as a president munthu wankulu alizwa kuti ungwa yakamoto kwaitanisa anthu aja pamozi makosana mukapikisana tikufuna easy at least kuyankhula kupanga recognize na kuti aliyense ndi mtundu kupanga recognize na kuti uya kupikisana izofuna khala innovative khala creative. There is no practice yona kuti institutionalize kuti makhala chonje komano as a party they need to be innovative, proactive, creative ona kuti how best I manage these groups. What these groups are not bad, they actually help to brainstorm kupanga generative ideas otanda Japan. Let's say group lama women group lina ma MP yakunchisi akuti osaja nja MCP kapena chipani chomwe chilibocho. The leader should make sure kuti akuyesesa kupereka ma initiatives ma mechanism na kuti anthu hawawa ma factions wa ma ideas zawo atanzire kutukwa chipani instead of breaking the party. Koma stand this is very difficult phase ya chipani chiyonse even DPP kapena chiyonse chipani chiyonse chachikoka. Imadusa mu phase na kuti anthu ota makhanga udisangaya kangani amatha kukhasha na ndithu chifana kuti amene atawine chi primary ya MCP amakhandi ma chances 80% na kuti yakhala MP. Ndi aliyese afuna apite ku parliament. Aliyese fraction yake afuna kuti ipite isogoyi amule chipanichi. So that's why mona kuti mistakes are high and peza kuti nduna imene mwakambira kuti home janjana affairs zachitezo apeza kuti apangania timotero. Chifukwa kuti future yao kapena career yao kuliko career yao yagona ma primary amene wawa. Ndezi mafunia kuti kuchipaniko akhale proactive apange invest kuika ma mechanisms kapena khale very innovative enough to make sure kuti zimene zizi maitsa ma factions kapena maitsa pa conflicts kwa chama divergent factions matakosi factions isapange break chipani koma zithandizire kuna kuti chipani chipite pasogolo. Chabwino pomaliza chifukwa nthawi yathapa nimafuna mumalize pankhani imene amsonda anakambapo yonena kuti anthu afuna ndikayimire mawu amenewa
apwetekesa anthu ambiri mu ndale za ku Malawi. Anthu afuna kuti ndikayimire. Kodi, how does a political candidate gauge what is a genuine invitation from the people in their constituency, or this is mere manipulation by a few people within the constituency? Angadziwe bwanji munthu kuti awanda anthu ochepa amene angofuna kuti andijere, kapena this is the will of the people, chofuna cha anthu, zolinga za anthu constituency kwathu ndizoona ati kuti akufuna kuti ndikayimire? Tokoze kwa chifukwa cha funso menero. Kawiri munthu andale, munthu wakulira mundale ambiri samakhala ngati critical yayi. Anthu ambiri andale amafuna azulula kuti abwana iniyo muli popular. Wina azauza kuti abwana iniyo simungawine musazivutise. Wina ne kuti abwana muli popular. Kawiri amapanga lini kumbalira kuti ali popular. That's what andale ambiri ndithu akhumudwa mundale muchifana kuti anachipheya mapanga zina zake. Unangobwera mafumu ndi anthu ochepa amalongosowa ndithu zinthu, koma ukhaona ndika political mind kena kake ambiri amakonda power, amakonda kukhala influential ndi zina zotema zo amene amagaya andale. Nde side yomwe amakonda kukhalapo tina kuti anthu akundifuna na ndikapange reality background ikonisa kuti ineyo siningawine, ndachoka kumuzi ndakhalako sinakhali nacho kwesiyo sineyo kalikali ndakhandili town ndikupanga zina, komabe yomwe pezezi attractive choti anthu aja musayiwale kuti nthawi ya zisankho mu system yathu ndi nthawi imwenso madelegates kapena anthu ovota amaditije nawo. Ndiye amakhala kukusa anthu ndithu kuti kwapanga tractor abwere kumene kuja ndrama aponye kosiyesere kujako zisale kumene kujako. Ndiye ndaja mabwera yemweyo akubwera kwa candidate X, potential candidate aspirant X kuti tabwera muzati vote kwathu, omweyo sapita kwa munthu wina, omweyo kwa munthu wina. Kumapita kwa nthawi yamakati anthu aja aponya resources za constituency aja ndrama chanji anzofunikira kuti awo ndithu taja nawo anthu kumapita. Ndiye it's very difficult kukhala wa ndi discernment kapena kukhala critical ona kuti aineyo time yanga think singawine zimakhaza ukuda komeza maka kwa munthu amene wakulira mundale ndale choncho amakonda voice ona kuti zili bwino koma voice ona kuti sizili bwino imakhala amayika kumbali kwambiri. 30 seconds. Yes, aimalizani 30 seconds sanzikana. Ndeno that's why mupeza kuti anthu ambiri even kuti amakwira ntchito yake bwino anthu amatha kumpeza makama mafumu amazowa kuyankhula kwambiri mafumu tindime ndayina kuti mafumu zowakamba mafumu ndizoona, which is a fallacy. Mafumu somatha kukhala apena pake osokonekera zochitika zawo akathyali. Ndi amatha kubwera inuyo iwa candidate okuna kuti inuyo anthu umene kuja ndipo campaign simuchita campaign apanga kale anthu tibwerani, munthu amatha kusiya ntchito bwino kowera kumene kuja kwapeza kuti he is disappointed chifukwa psychologically munthu amene ndi political mind umakonda uzimva zabwino zokuti muli bwino muchita bwino mezi makhalira kwa mundale. Ndi ochepa kwambiri anthu amundale amene amatha kuyuza ma surveys kupanga advice ma survey una kuti no ndikapange survey yadekha ndipange sponsor akasave ndikaone kuti kosesanga kuli bwanji ndapeza je singawine zomwe kwambiri gift sambo amene wandikaswiri pa nkhani ya ndale. Timalize ndi Akeni Msonda kulilongwe. Tamalizane mawu anu omaliza ku mtundu wa Malawi akhala otani pa nkhani? Mawu anga omaliza wayana ndionera kuti chilichonse chimene chimachitika mu moyo uno chimafuna munthu akhale civilized aziona patali. Vuto limene nalo ngati anthu timaona pafupi ani Malawi muno vuto limene nalo chilichonse chimayikapo ndale. Ndipemphe mtundu wa Malawi kuti tikhala ndi masomphenya ona patali kuti tikupangati chisathandiza ine ananga ndi mtundu wanga wa Malawi. Nthawi zambiri maganizo athu monga anthu timaona za ine ananga ndi banja langa, sitimaona national development. Ndipemphe ngati kukuda kwanuko ocha bwino wakutumikirani bwino ameneyo muthaso kumvotera chifukwa chita bwino. Koma ngati pungu kudera kwanuko zakasikise chifukwa pungu tamina kutoka panowa ngodala atumika Malawi zakasikise imene mpiri ya Malawi sinashiso kupunga makala 5 years koma awa Mungu wako lea zakasikise. Ngati kwanuko kudera kwanuko pungu wachita bwino musaone chipani musaone chigalo chinakuchokera musaone pungu kuti ndwanu koma mvotere malinga ndi ntchito iyo wachita. Zomwe kwambiri president watsiko pamene president wakutumikira
muone kuti zapitikazi titamuyikaso sitikirira kapena abweraso ena atinamiza kuti usanalivota ndithokoze kwambiri amsonda chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya msonda ndi wachiwiri kwa mneneri wa chipani cha Malawi Congress. Innocent Pongolo, mawu omaliza. Ndine kuti nkhani yokhudza ma primaries ndiyotentha komano mwina azipani zizikhala pansi kukonza zinthu mkati nkhani ya violence. Tikudziwa matempers amakhala high koma violence tisalole kuti violence yokhayo idzichitika kapena atsogolera zikamba za violence. I think that would be a waste of our time, resources and also kutsiti kuchitira bwino democracy. Chabwino ayi pamene pande pamatero a programu iyi kanipo mubwerenso mawa lachitatu pamene programu yomaliza sabata ino ya Kulinji izafike nthawi ya 5 minutes past 7.